kasih sayang, moga hidupkan bahagia, walau jauh walau dekat, sama-sama muafakat. Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula. Bila mentari enggan tersenyum, alam jua turut derita bersama. Denarilah, pandangilah, sentuhilah, rasailah, yang tertinggal cuma hati dan kalimat. Denarilah, pandangilah, sentuhilah. Assalamualaikum, selamat pagi kepada penonton yang hadir dan juga penonton yang menonton ruangan kami di ruangan Facebook. Alright, untuk maklumat anda yang berada di ruangan Facebook, kami berada di pekarangan pentas teja di Mini Malaysia Mini ASEAN IFO Melaka. Alright, untuk penonton yang baru saja sampai, kami ucapkan selamat datang ke Mini Malaysia Mini ASEAN IFO Melaka. Alright, bersama-sama dengan saya pagi ini iaitu Dato' Ustaz Abdul Rahim bin Abdul Khalid. Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang Ustaz ke Malaysia. Barakallahu fiik, orang Arabik, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ya Ustaz, ini pertama kali Ustaz datang sini ke macam mana Ya, Ustaz? nampaknya untuk ceramah kali pertama lah di sini, tapi sebelumnya memang berkali-kali. Alhamdulillah. Barakallahu fiik. Dah berubah semua nampaknya. Alhamdulillah. Tambah baik, tambah bagus. Alright, untuk makluman anda semua penonton semua, okey, selepas kita ada ceramah ni, kita ada juga serta bacaan tahlil buat Allahyarham Zainuddin bin Haji Adam sebentar saja lagi. Alright, untuk tajuk kita pagi ni, kematian yang dicemburi ataupun husnul khatimah. Alright, untuk kita tahu apa yang dimaksudkan dengan tajuk kita pagi ni, bolehlah Ustaz berbincang dengan kita ataupun bercerita kita apa yang dimaksudkan dengan husnul khatimah, kematian yang dicemburi. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Tajuk ceramah yang diamanahkan kepada saya di pagi hari ini ialah husnul khatimah. Husnul khatimah itu, husnu itu baik, khatimah itu penghabisan. Penghabisan atau penghujung yang baik. Ya, tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Karena ini hari Jumaat, elok kita baca salawat dulu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Tuan-tuan dan puan sekalian, husnul khatimah inilah harapan semua orang yang beriman, orang Islam. Kerana di penghujung, orang Arab dia kata al-amalu bil khawatim. Amal itu yang penghujung. Penghujung itu yang dikira. Tuan-tuan puan sekalian, manusia ini ada orang daripada awal dia orang baik-baik dan di penghujungnya pun dia orang baik-baik. Mudah-mudahan kita masuk dalam golongan ini. Kamu kata amin. Amin, amin, amin. Ada pula orang daripada awal dia bukan orang baik-baik. Ya, tetapi di akhirnya jadi orang baik-baik. Allah. Ya, husnul khatimah. Ada orang daripada awal dia tidak baik. Bukan orang beriman, orang kafir. Dan di ujungnya pun dia mati dalam kekafiran. Na'udzubillah. Ya. Ini masuk daripada iblis. Orang-orang kafir yang mati di dalam su'ul khatimah. Lawan husnul khatimah, su'ul khatimah. Satu lagi dikatakan dia daripada awal dia baik. Ini yang paling kita takutkan. Dia orang beriman tapi di akhir hayatnya dia masih kufur, ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini masuk daripada iblis. Iblis ini di awal-awal dia banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Malahan dikatakan malaikat itu berguru dengan dia, tapi di akhirnya dia kufur dengan Allah Subhanahu wa taala, akhirnya dia dilaknat dan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita semua masuk daripada golongan orang yang dapat husnul khatimah.
Ya, betul Saya Ustaz. teruskan. Betul Ustaz. Okey, barakallahu fikum. Ya, tuan-tuan dan puan sekalian, untuk mendapatkan husnul khatimah itu ialah senantiasa buat baik. Firman Tuhan dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Biasanya setiap Jumat khatib akan baca ayat ini untuk kita disuruh bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahai orang-orang beriman, dan apabila disebut wahai orang-orang beriman, dengarkan dengan telinga, pasang telinga. Selepas itu akan ada satu kewajiban atau ada satu yang dilarang. Wahai orang-orang beriman, saya orang beriman, kita semua orang beriman, dengar baik-baik. Kamu takutlah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Takut itu kerjakan yang disuruh Tuhan, jauhkan yang dilarang Tuhan. Jangan kamu mati melainkan kamu dalam Islam. Wala tamutunna, jangan sekali-kali kamu mati melainkan kamu dalam Islam. Maksudnya kekalkan Islam kamu. Itu husnul khatimah. Ya, kekalkan ketakwaan kamu supaya kamu mati dalam keadaan baik. Itu yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan sekalian, maka kita kekalkan dalam beribadah taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ada ulama mengatakan husnul khatimah itu seorang yang Allah bagi hidayah taufik di akhir hayatnya sampai kepada akhir hayatnya dia buat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dia banyakkan bertaubat. Semua kita ini orang yang berdosa. Tidak ada yang sunyi daripada dosa. Karena rasul-rasul itu sajalah yang maksum daripada dosa. Jadi tuan-tuan puan sekalian, di akhir hayat kita malahan dikatakan lagi tambah baik, tambah baik, tambah baik. Dan senantiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan harapan kita dapat husnul khatimah. Ada dalam satu hadis Nabi SAW, Nabi SAW bersabda, hadis dia diriwayatkan Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Sabda Nabi SAW, "Iza aradallahu bi'abdihi khairan ista'malahu." Apabila Allah berkehendak dengan seorang itu kebaikan, maka Allah jadikan dia beramal. Maka sahabat bertanya, bagaimana Allah jadikan dia beramal? Sabda Nabi SAW, "Yuwaffiquhu bi'amalin salihin qabla mautihi." Allah bagi dia hidayah sebelum matinya untuk buat ibadah. Tengok tuan-tuan puan sekalian, pada masa Nabi SAW, ada satu orang yang hendak memeluk agama Islam. Dia datang di masjid Nabi SAW, cari Nabi. Mereka kata dia sudah pergi ke Jabal Uhud karena untuk berperang. Karena berperang. Tuan-tuan puan sekalian, pada ketika itu orang-orang kafir sudah datang untuk menghancurkan orang-orang Islam. Nabi SAW suruh kaum muslimin untuk pergi ke Jabal Uhud dekat dengan kota Madinah itu, di luar kota Madinah, untuk mempertahankan kota Madinah itu. Tuan-tuan dan puan sekalian, maka orang itu pun cari Nabi SAW. Dia jumpa di Jabal Uhud, peperangan belum bermula lagi. Dia berkata, "Ya Rasulullah, aku beriman, aku ini orang kafir, bukan orang Islam. Aku meluk agama Islam dulukah atau aku terus berperang selepas itu aku meluk agama Islam?" Sabda Nabi SAW, "Tidak, engkau mengucap dulu." Maka dia pun mengucap dua kalimat syahadat. Kita baca sama. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka dia pun ikut berperang. Selepas terjadi peperang, rupanya hamba Allah ini mati syahid. Sabda Nabi SAW, "Amaluhu qalilun wa ajruhu kabirun katsirun." Amalnya sikit saja. Berapa lama dia tu? Dalam peperangan itu, tapi sabda Nabi dia daripada ahli surga. Semua dosanya diampunkan Tuhan. Ke dalam hadis Nabi SAW, "Al-Islamu yajubbu ma qablahu." Islam boleh hancurkan semua, boleh hapuskan semua yang lepas itu. Sebab itu, tuan-tuan, puan-puan sekalian, tahniah kepada orang meluk agama Islam. Apabila dia meluk agama Islam, apa yang dia buat dalam kekufurannya, semua diampunkan Tuhan. Dan kemudian pula, dia tak pernah sembahyang pun, tak pernah puasa, tak pernah buat apa-apa yang lain. Tapi di akhir hayatnya tengok, dia mati syahid, maka sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya tuan-tuan puan sekalian, ini yang disebutkan masuk daripada husnul khatimah. Penghabisan yang akhir. Ya, Ustaz. Barakallah. Untuk penonton yang baru sampai ini, untuk maklumat anda yang sedang melihat kami di ruangan Facebook, untuk maklumat anda, kami bersiaran langsung di ruangan perkarangan pentas Teja Mini Malaysia Mini ASEAN Kuala Melaka. Baik Ustaz, kita ada beberapa soalan Ustaz. Untuk soalan yang pertama,
Apakah tanda-tanda seorang yang husnul khotimah? Oh, Masya Allah, tabarakallahu Tanda-tanda fi. seorang. Ya, Yes. apa itu tanda-tanda seorang itu yang dapat husnul khatimah? Ya. Ya, tuan-tuan puas sekalian, salah satu daripadanya, kalau dia husnul khatimah itu, salah satu daripada yang paling besar apabila dia boleh mengucap la ilaha illallah. Kerana dalam hadis Nabi SAW, laqinu mautakum la ilaha illallah. Kamu ajari si mati kamu baca la ilaha illallah. Kalau ada orang yang sedang nazak, ya, atau dekat-dekat nazak, kita ajarkan dia la ilaha illallah. Kalau dia sebutkan la ilaha illallah, itu satu tanda bahawa dia dapat husnul khatimah. Husnul khatimah. Tuan-tuan puas sekalian, bagaimanapun dalam hadis Nabi SAW, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al jannah. Orang yang ada akhir perkataannya, di akhir hendak menghembuskan nafas yang terakhir itu baca la ilaha illallah, maka itu masuk surga, sabda Nabi SAW. Oleh kerana itulah tuan-tuan puas sekalian, apabila ada orang yang hendak menghembuskan nafas yang terakhir, maka hendaklah kita ajarkan dia la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau dia sudah sebutkan, diamlah, jangan lagi ajar dia. Kerana ada orang sudah dia sebutkan, maka orang masih lagi kacau, dia masih ajar. Dan tuan-tuan pasal disebutkan oleh yang ulama, kalau dia sebutkan perkataan yang hubungan dengan zikir umpamanya, tak perlu ajar lagi. Umpamanya dia kata, ya selepas dia kata, kita kata kepadanya la ilaha illallah, dia kata la ilaha illallah, maka kita diam. Apabila dia sebutkan alhamdulillah atau subhanallah, biarkan saja. Tapi kalau dia kata bagi aku air, air, kita bagi dia air, ajar balik la ilaha illallah. Kerana air, minta air itu tidak ada hubungan dengan dengan zikir atau dengan yang lain-lain. Dan tuan-tuan sekalian, sikit lagi, ya sepatutnya kita senantiasa baca la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Atau yang senada dengannya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, atau la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dul wa sadiqul wa'dil amin. Atau baca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Biasa orang kita apabila ada kenduri arwah barulah la ilaha illallah. Kalau tidak ada kendurian arwah, tidak ada la ilaha illallah. Sebenarnya bukan begitu tuan-puan sekalian. Sepatutnya kita jadikan ini zikir kita berkekalan dan banyakkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sehingga apabila kita nanti hendak menghembuskan nafas yang terakhir, kalau orang ajar alhamdulillah, kalau tak orang ajar pun kita baca apa? La ilaha illallah. Sebenarnya ini tauhid tuan-tuan puan sekalian. Ya, tauhid ini, karena tidak ada Tuhan yang disembah selain daripada Allah, yang disembah dengan sebenar selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi perbanyak baca la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Barakallah. Itu soalan yang saya ingin jawab tadi, tanda-tanda seorang yang husnul khotimah. Satu lagi, sikit Ya, lagi. saya- Dikatakan saya- orang yang dapat husnul khatimah ini apabila dia hendak menghembuskan nafas yang terakhir, dahinya berkeringat, berkeringat. Dalam hadis Nabi SAW, ya, al-mu'min, orang beriman mati dengan dahinya berkeringat. Itu salah satu daripada tandanya. Kemudian salah satu daripada tandanya pula ialah dalam buat taat. Dia mati dalam buat taat. Oh, Masya Allah. Tuan-tuan puan sekalian, ya, ada orang mati dalam dia mengajar, dalam berceramah, Masya Allah, dia terus jatuh. Ada orang, subhanallah, dia mati ya dalam keadaan sujud. Malahan ada orang alim, dia berdoa, Allahumma qdibit ruhi sajida. Ya Allah, cabutlah nyawa aku sewaktu aku sujud. Kalau tidak sampai begitu pun tuan-tuan puan sekalian, ya, sekurang-kurangnya lah apabila kita mati itu dalam buat taat. Buat taat. Saya pernah saya tengok satu perkara yang luar biasa. Saya alhamdulillah diizinkan Tuhan, saya dulu tinggal di Makkah Madinah itu 10 tahun. Tuan-tuan puan sekalian, saya pernah bawa jemaah umrah dari Malaysia. Oh, Masya Allah tuan-tuan puan sekalian. Ya, saya bawa mereka ini kumpulan orang yang umrah. Apabila sudah mereka tawaf, ya, tawaf tentulah sembahyang di belakang maqam Ibrahim di Masjidil Haram itu. Ya, saya kata kamu sembahyang sunat tawaf di belakang maqam Ibrahim, depan dengan Kaabah itu dan di belakang maqam Ibrahim. Tuan-tuan puan sekalian, seorang perempuan tua, dia menghembuskan nafas waktu dia sujud.
di dalam Masjidil Haram, di depan Kaabah itu, malahan di belakang makam Ibrahim. Ya, orang tunggu-tunggu tak bangkit-bangkit. Tak bangkit-bangkit. Apabila anaknya tengok dia rupanya sudah tidak ada nyawa lagi. Allah. Tuan, entah apalah amalan perempuan ini. Apabila saya tanya keluarganya, apa yang dibuat perempuan ini? Perempuan tua ini, mereka kata perempuan tua ini selalu bersedekah ke masjid. Rumahnya sangat dekat dengan masjid. Selalu bagi makanan orang di dalam masjid itu. Mudah-mudahan kita semua dapat husnul khatimah. Barakallahu fiik. Okey, ya itu tanda-tanda seorang yang husnul khotimah. Tadi Ustaz telah kita jawab. Alright, seterusnya Ustaz. Okey, tanda kematian yang sentiasa dicemburi. Tanda tanda-tanda itu, kematian Ustaz. yang senantiasa dicemburui. Tuan-tuan puas sekalian, kita semua kan akan mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Semua kita, saya akan mati. Semua kita, semua yang bernyawa. Yang kekal, yang tidak bernyawa saja. Karena Tuhan hidup bukan dengan nyawa. Dia hidup dengan sifat hayatnya. Ya, maka dia kekal. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kekallah wajah Tuhanmu, ya, yang maha agung dan maha mulia. Tuan-tuan puas sekalian, maka satu hari kita akan mati. Maka tuan-tuan puas sekalian, ya, orang yang beriman senantiasa dia buat baik. Dan mati ini kita tidak tahu. Ada dalam hadis Nabi SAW, amaru ummati ma baina sittin wa sab'in. Umur umatku di antara 60 dan 70. Tuan-tuan puas sekali, 60-70 itu umur umat Muhammad SAW. Kalau kita tengok umur Nabi SAW 63 tahun sahaja. Ya, yang ajaibnya Abu Bakar wafat 2 tahun selepas itu, umurnya pun 63 tahun dengan tahun Hijriah. Yang ajaibnya juga Umar radhiyallahu anhu, dia lebih muda daripada Nabi 12 tahun dan daripada Abu Bakar 10 tahun. Selepas itu pun dia wafat selepas memerintah dalam 10 tahun dan umurnya 63 tahun. Maka disebut bahawa umur ghalib. Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umur kebiasaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah 63 tahun. Tapi jangan lupa tuan-tuan sekalian, 63 tahun itu dengan tahun Hijriah. Adapun dengan tahun Masehi sebenarnya 61 tahun saja. Siapa di antara kita ni dengan tahun Masehi 61, sebenarnya dia sudah 63 tahun. Berhati-hatilah. Tuan-tuan puas sekalian, dikatakan ya, husnul khatimah yang dicemburui itulah apabila seorang itu mati dalam mengerjakan yang disuruh Tuhan. Ya, tuan-tuan puas sekalian, sabda Nabi SAW, ya, khairukum, ya, dia kata Nabi SAW, ya, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebaik-baik kamu ialah orang yang panjang umurnya dan baik amalnya. Saya rasa inilah tuan-tuan puas sekalian yang perlu kita cemburi dan minta kepada Allah supaya Allah bagi kita perkara ini. Bagaimana? Allah bagi dia panjang umur. Masya Allah, umur dia sangat panjang. Biasanya 60-70 saja, dah 80, dah 90, Masya Allah, masih boleh taat lagi. Buat taat kepada Allah. Boleh datang ke masjid lagi, boleh baca Al-Quran, boleh mengajar lagi, boleh tuan-tuan puas sekalian. Yang mana di akhir hayatnya pula dia mengucapkan La ilaha illallah. Tuan-tuan puas sekalian, ada seorang alim. Ya, waktu dia di akhir hayatnya tidak boleh lagi pergi, ya, tidak boleh lagi pergi ke masjid, tapi dia usahakan juga untuk pergi ke masjid sampai dia dipapa oleh anaknya. Mereka kata, untuk apa datang ke masjid lain? Kamu sudah susah. Dia kata, selama aku dengar hayya ala salah, hayya ala falah, saya akan datang ke masjid. Tuan-tuan puas sekalian, hamba Allah ini, apabila diketahui oleh kawan-kawannya orang-orang alim bahawa dia sedang sakit, dia nazak, mereka pun datang. Ya, salah seorang daripada orang alim ini, tuan-tuan puas sekalian, ya, dia baca satu doa yang tidak pernah didengar oleh orang ini. Maka dia buka matanya. Allah, katanya, aku tak pernah doa ini, saya tak pernah dengar doa ini dibacakan. Bolehkah katanya engkau tuliskan kepada aku doa ini? Kata orang alim ini, Allah, engkau ni sudah dalam keadaan nazar ini, untuk apa lagi untuk nak tulis-tuliskan itu? Katanya, saya mau. Maka dituliskan. Apabila dituliskan, kemudian dia baca, kemudian dia pun mengucap 2 kalimat syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia mati dalam menuntut ilmu. Tuan-tuan puas sekalian, dan mengucapkan la ilaha illallah. Kalau bolehlah tuan puas sekalian, alangkah eloknya ya kita mati dalam keadaan husnul khatimah, dan ini boleh kita doakan.
Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, ya, habiskanlah, ya, jadikanlah penghujung hidup kami dalam keadaan baik dan jangan habiskan penghujung hidup kami dalam keadaan tidak baik. Tuan-tuan puas sekalian. Dan satu lagi, Allahumma jangal akhir kalamina inda intihai a'malin, inda intihai a'marina qaula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikanlah akhir perkataan kami sewaktu kami hendak mengembuskan napas yang terakhir itu baca apa? La ilaha illallah. Dan satu lagi tuan-tuan puas sekalian, apabila kita hendak tidur, kerana banyak orang yang tidur tidak bangun lagi. Ya, maka sebelum tidur itu boleh baca la ilaha illallah. Apabila kita baca la ilaha illallah sebelum tidur itu, ya, itulah akhir perkataan kita. Ya, kalau baca-baca yang lain pun tak jadi masalah. Kerana ya la ilaha illallah itu akhir perkataan, maka insya-Allah boleh masuk surga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma dikatakan tuan-tuan puas sekalian, orang yang tidak mengucap la ilaha illallah masuk neraka kah? Tidak. Ya, cuma kalau dia mengucap la ilaha illallah di akhir hayatnya, pasti dengan hadis Nabi dia daripada ahli surga. Tetapi kalau dia tidak sebutkan, mungkin ada sesuatu yang menghalang. Walau bagaimanapun kita harapkan bahawa dia juga adalah daripada ahli surga. Barakallahu fikum. Okey, Ustaz. Alright, kita ada beberapa soalan. Sebelum tu saya nak beritahu untuk anda yang baru saja melihat Facebook penonton Facebook Mini Malaysia. Alright, untuk maklumat tajuk kita pada hari ini, kematian yang dicemburui ataupun husnul khatimah. Alright, untuk maklumat anda juga, untuk warga Melaka yang berada di dalam Melaka, Mini Malaysia ada buat satu promosi untuk anda, yang mana dewasa berharga RM8 dan juga kanak-kanak berharga RM5. Alright. Untuk anda yang ingin datang sini, kita ada 13 buah negeri di semenanjung Malaysia. Boleh datang ke Malaysia untuk melihat rumah-rumah tradisional yang ada dekat sini, dan juga ada persembahan kebudayaan oleh artis tari mini Malaysia dan ASEAN Cultural Park Icro Melaka. Kita bermula pada pukul 11 pagi, 2.30 petang dan pukul 4 petang di pentas Teja yang kami berada sekarang ni. Okey, baik Ustaz, untuk soalan seterusnya, bagaimanakah bagi seseorang Muslim untuk menggapai husnul khatimah? Ya, tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fikum ya. Ya, bagaimana seorang muslim dapat husnul khatimah? Ya, tuan-tuan puas sekalian, kekalkan buat amal saleh. Kekalkan buat amal saleh. Apa yang, karena dikatakan seorang itu mati dengan apa yang biasa dia buat. Ya, ini ada dikirakan oleh ulama-ulama, tuan-tuan puas sekalian. Ada satu orang, dia sebenarnya menjual sayur. Ya, jual barang lah. Apabila dia hendak menghembuskan nafas yang terakhir, maka ya orang ajar dia la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, maka jawabnya katanya barang murah, barang murah, barang murah. Ya, saya ada diberitahu tuan-tuan puas sekalian, ya, kalau orang yang pergi ke Makkah mengerjakan haji atau mengerjakan umrah, di sana itu ada promosi rialain. Harga kedai itu semua 2 rial. 2 rial, 2 ringgit umpamanya di kita sini kan. Ya, semua masuk dalam kedai itu semua 2 rial, semua 2 rial. Pilihlah. Ya, kamu mau apa-apa tapi semuanya 2 rial. Maka hamba Allah ini selalu disebut rialain, 2 rial, 2 rial, 2 rial, 2 rial. Entah apa-apa dia kata, entah apa dia kata tuan-tuan puas sekalian, 2 rial, 2 rial, 2 rial. Maka apabila dia hendak menghembuskan nafas yang terakhir, ya, maka orang ajar dia la ilaha illallah. Dia kata 2 rialain, 2 rial, 2 rial. Tengok tuan-tuan puas sekalian. Saya tertarik dengan satu hamba Allah. Katanya, ya, kita semua akan mati. Kalau buat sesuatu biasanya ada majlis, kita ada raptai kan? Ada raptai. Maka tuan-tuan puas sekalian, ya, alangkah eloknya kata kita bersedia dengan mati ini. Ya, salah satu daripadanya, ya, uzkuru hazimal ladzat. Sabda Nabi SAW, selalu kamu ingat yang menghapuskan segala kelazatan. Menghabiskan segala kelazatan. Apa itu menghabiskan segala kelazatan? Mati. Selalu ingat mati itu. Selalu ingat mati itu. Kalau kita ingat mati, maka kita akan buat amal saleh. Kita anggap kerana ya, jangan tulul amal dikatakan. Jangan panjang cita-cita. Kita ingat nak hidup lagi, nak hidup lagi, nak hidup lagi. Sedangkan bila-bila masa kita akan mati, maka tuan-tuan puas sekalian, ya, dengan sebab itu insya-Allah kita akan berusaha. Dan dikatakan selalu baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya,
Ya, jangan tinggalkan itu tuan puas sekalian. Dan senantiasa zikrullah, mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok zikrullah ini mulai daripada bangun pagi. Kita bangun kan ada doa yang datang daripada zikir yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang menghidupkan kita selepas kita mati. Orang yang tidur itu sebenarnya mati. Mati, saudara mati. Hidup itu saudara mati. Ya, kemudian kita hidup alhamdulillah tapi akhirnya kita akan kembali juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu salah satu daripada ya sebab atau usaha untuk kita mendapat husnul khatimah. Barakallahu fiik. Okey Ustaz, so untuk soalan tu saya harap kita semua dapat pengajaran apa yang Ustaz bagi tahu. Alright, untuk soalan yang seterusnya Ustaz, apakah ciri-ciri jenazah yang pergi dalam keadaan husnul khatimah? Tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fikum ya. Ya sebagai yang tengok saja pada zahirnya lah, tengok masya-Allah mukanya ya senyum, mukanya berseri, dan ini sebenarnya ya masuk dari rahasia orang memandikan mayat. Kalau orang yang mandikan mayat itu dia tengok jenazah itu baik, cantik, bersih, boleh cerita dengan orang lain. Tapi kalau kamu tengok yang tidak baik, hitam lah apalah, jangan cerita. Tuan-tuan puas sekalian, biarlah antara dia dengan Tuhan, dan supaya keluarganya ya jangan malu, dan supaya tuan-tuan puas sekalian ya kita ya melainkan tidak disebutkan namanya sebagai intibar kepada kita. Masa satu orang dia kata ada orang begini, tapi dia tidak sebutkan namanya. Ya mudah-mudahan pengajaran kepada semua orang itu memang dibolehkan tuan-tuan puas sekalian. Walau bagaimanapun ada dalam hadis Nabi SAW, ya sabda Nabi SAW, man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ah. Sabda Nabi SAW, siapa yang dia suka berjumpa dengan Allah, maka Allah suka berjumpa dengan dia. Dan siapa yang benci berjumpa dengan Allah, Allah pun benci jumpa dengan dia. Allah tentu. Maka Aisyah berkata, ya Rasulullah, ini mati kah? Tentu kita semua tidak suka mati. Sabda Nabi bukan begitu. Tuan-tuan puas sekalian, rupanya sabda Nabi SAW, kalau orang yang mukmin, orang beriman yang mendapat husnul khatimah, apabila dia hendak mati itu, Masya Allah, macam-macam itu yang datangkan, maka Allah tunjukkan kepadanya tentang tempatnya di dalam surga, nikmat yang besar, maka dia gembira. Allah katanya, maka pada ketika itu dia suka berjumpa dengan Allah. Dia sumpah, maka Allah pun suka jumpa dengan dia. Sebaliknya, kalau orang yang akan dapat su'ul khatimah, lawan daripada husnul khatimah, su'ul khatimah, maka ditunjukkan kepadanya azab neraka, ditunjukkan kepadanya yang tidak baik, maka pada ketika itu dia benci jumpa dengan Allah, maka Allah pun benci dengan dia. Ayat ini disebutkan dalam Al-Quran, ya dalilnya, ya innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sesungguhnya orang yang beriman dan istiqamah. Tuan-tuan puas sekalian, sebenarnya inilah husnul khatimah rahasianya itu. Istiqamah. Bagaimana istiqamah, kekalkan dalam buat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau jatuh kepada maksiat, cepat-cepat taubat. Cepat-cepat taubat. Tuan-tuan puas sekalian. Maka orang yang macam ini, Tuhan kata, ya turun kepada mereka itu malaikat. Orang yang tidak menghembuskan nafas itu ada dua macam malaikat yang turun itu. Ya, malaikat dengan rahmat dan malaikat yang azab itu, yang mengazab itu. Ya, sehingga malaikat itu memberi kabar gembira. Katanya kamu gembiralah. Ya, dengan kabar gembira dengan surga yang dijanjikan Tuhan kepada kamu. Barakallah. Okey, betul. Ada ciri-ciri jenazah yang pergi yang telah Ustaz kita bincangkan pagi ini. Okey, seterusnya Ustaz. Ni soalan tu macam panjang sikit. Ya, Okey. barakallahu fiik. Apakah cara hidup yang perlu diamalkan terutama pada umat Islam zaman kini untuk mendapatkan pengakhiran hisab yang baik di akhirat kelak? Tuan-tuan puas sekalian, ini sangat bagus sekali. Tuan-tuan puas sekalian, Nabi SAW bersabda ya, taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada. Kitabullahi wa sunnatu nabiyyikum au kama qala. Sabda Nabi SAW, aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Nabi tinggalkan kepada kita dua perkara. Kalau sekiranya kamu berpegang dengan keduanya, maka kamu tidak akan sesat selepasku, selepas wafat Rasulullah SAW untuk selama-lamanya. Yang pertama kitabullah, Al-Quran.
Yang keduanya, sunnah-sunnah Nabi kamu, iaitu hadis-hadis Nabi SAW. Allah tinggalkan kepada kita dua perkara. Inilah tuan-tuan puas sekalian yang menyelamatkan kita, apalagi di akhir zaman ini. Tengok apa dalam kitabullah Al-Quran. Tentulah Al-Quran ini mesti dibaca. Quran mesti dibaca. Tuan-tuan puas sekalian, sepatutnya dibaca. Asal maknanya pun Quran itu daripada qara'a, iqra, bacalah. Ya, tuan-tuan puas sekalian, maka pastikan Al-Quran. Hari ini ada baca Al-Quran kah? Kalau tidak boleh baca Al-Quran, maka dengar Al-Quran. Barakallahu fikum. Karena mendengar Al-Quran itu pun kira ibadah. Kalau tidak tuan puas sekalian, orang baca Al-Quran, Allah bagi setiap satu huruf itu 10 kebaikan. Masya Allah, boleh bersama dengan malaikat. Ya, Masya Allah, masuk daripada orang yang istimewa. Ahlul Quran, ahlullah, wa khasiyatuhu. Tuan-tuan puas sekalian, marahan Al-Quran ini boleh mensyafaatkan orang yang membacanya. Iqra'ul Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Ya, baca Al-Quran. Sesungguhnya Al-Quran itu boleh mensyafaatkan kepada pembacanya. Ada kawan saya, dia kata, ya, setiap satu huruf itu kan dalam hadis Nabi 10 kebaikan. Ya, maka dia kata, ya, dan Nabi SAW, saya baca hadisnya, sabda Nabi SAW, man qara'a al-Quran falahu bi kulli harfin hasanah wal hasanatu bi asyri amsalha wala aqulu alif lam mim harf walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Sabda Nabi SAW, orang baca Al-Quran baginya setiap satu huruf itu satu kebaikan. Tapi rahmat Tuhan digandakan 10. Jadi satu huruf 10. Ya, aku tidak kata alif lam mim satu huruf, tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Kalau satu orang itu baca alif lam mim, dia sudah dapat 30 kebaikan. Kita baca sama. Alif lam mim. Berapa? 30 kebaikan. Oh, tuan-tuan puas. 30 kebaikan. Ya, ya. Nanti di padang mahsyar, di akhirat, kalau satu orang kita minta dia satu kebaikan, dia tidak akan bagi kita. Sebab di sini nafsi-nafsi, sana nafsi-nafsi. Ya, ini tidak. Ya, dan kalau ya kita diminta satu kebaikan, orang lain minta, kita tidak akan bagi. Ada satu kawan saya, dia kata, ya, setiap hari kita baca alif lam mim, sadaqallahul azim. Tapi ini pun tak baca. Bagaimana kalau satu orang itu baca satu juzuk? Oh, Masya Allah. Dan sepatutnya kita baca setiap hari satu juzuk. Supaya 30 hari habislah ya satu khatamin. Daripada Ramadan sampai sekarang tak khatam-khatam juga. Bagaimana tuan? Bila lagi? Nak tunggu sampai Ramadan yang akan datang kah? Jadi tuan dan puan sekalian, untuk mendapat husnul khatimah, Nabi tinggalkan kepada kita ya Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu mesti dibaca, dipelajari dan diamalkan. Dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pun begitu juga. Maka mari kita mempelajari Al-Quran dan hadis dan juga menyampaikannya kepada orang, mengamalkannya, menyampaikannya kepada orang lain. Barakallah. Alright, Ustaz. Soalan seterusnya. Apakah tanda kematian yang sentiasa dicemburi? Apa tandanya? Tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fikum, itu yang kita katakan tadi, ada tanda yang zahir dan ada tanda yang batin. Tuan-tuan puas sekalian, adapun tanda yang zahir itu, ya, dia mengucap la ilaha illallah. Kita baca sama. La ilaha illallah. Dan tuan-tuan puas sekalian, cukup dengan la ilaha illallah saja. Ya, tak payah baca Muhammadur Rasulullah. Kenapa? Karena dalam kecemasan. Nabi SAW bersabda, siapa yang akhir perkataannya la ilaha illallah, dia boleh masuk surga. Tuan-tuan puan-puan sekalian, kalau kita dalam keadaan tidak kecemasan, kita bacalah dengan panjang kan. Ya, tengok tahiyat itu. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Kita baca sama. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu ya, kita baca dengan apa? Dengan sempurna. Tapi ini sudah kecemasan, cukup dengan apa? La ilaha illallah. Jadi jangan terikut-ikut dengan orang apabila tengok orang yang hendak mengembuskan nafas yang terakhir, dia ajar asyhadu alla ilaha illallah Muhammad wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nampaknya tidak begitu. Cukup dengan apa? La ilaha illallah.
Tuan-tuan puas sekalian. Kemudian dikatakan tuan-tuan puas sekalian itu ya tengok pada orang yang zahir tadi, dan kita katakan tadi dahinya berkeringat, tapi selain daripada itu yang batin. Ya, senantiasa jaga hati. Tuan-tuan puas sekalian, jaga hati. Ya, jangan buat syirik dengan Allah Subhanahu wa taala pada zahir dan yang batin. Ya, kita tak buat syirik yang zahir, tidak tak menyekutukan Tuhan ya secara zahir, tapi takut yang batin itu. Kita riak. Kita buat amalan bukan semata-mata karena Allah, tetapi supaya dikata orang, supaya dipuji orang. Kita takutkan itu ya, takut nanti bukan dapat husnul khatimah tapi su'ul khatimah. Tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fikum, saya rasa ini perlu kita jaga. Akidah dan juga jaga keikhlasan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa buat taat, dan apabila sudah buat taat itu jangan tinggalkan. Karena ada orang ya subhanallah, awal-awal dia jadi orang baik-baik, tapi di akhirnya dia tak buat baik lagi. Kalau karena sesuatu alasan atau sesuatu karena tidak boleh dibuat disebabkan sakit umpamanya, maka Allah bagi pahala. Ada dalam hadis Nabi SAW, seorang yang biasa buat amal soleh, tapi apabila dia sakit, tengok, atau dia musafir dalam hadis itu, maka Allah bagi dia pahala seolah-olah dia buat. Allah, tuan-tuan dan puas sekalian, ya, satu orang yang dulu dia selalu datang ke masjid, tapi dia tidak boleh datang lagi karena sudah kena angin ahmar. Mudah-mudahan Allah bagi dia pahala seolah-olah dia bagi dia pergi ke masjid. Bila laungkan azan katanya dia menangis, ya Allah katanya, dulu aku pergi ke masjid tapi sekarang aku tidak boleh pergi lagi. Oleh karena itu waktu kita sehatkan, sihata qabla saqamik, waktu sehat sebelum sakit, buat amal ibadah. Muda sebelum tua, kaya sebelum muda, apa lagi? Iya, senang sebelum sibuk. Ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakikatnya semua hidayah taufik daripada Tuhan. Walau bagi kita hidayah taufik sebenarnya. Hidayah itu Allah gerakkan hati kita. Ya, untuk buat ibadah itu. Taufik kekuatan buat ibadah. Mungkin ada orang yang nak buat ibadah, Allah gerakkan hatinya tapi dia tidak ada kekuatan. Dia sakit, ada masalah, ada penghalang sehingga dia tidak boleh buat amal soleh itu. Sebab itu selalu kita sebutkan wabillahi taufik wal hidayah. Ya. Nabi Shu'aib dia kata wa ma taufiqi illa billah. Tidak ada taufik, tidak ada kekuatan untuk buat ibadah itu melainkan daripada Allah. Dan selalu sebut apa? La haula wala quwata illa billah. Ya. Itu dikatakan untuk menguatkan kita dalam segala-gala, baca la haula wala quwata illa, tidak ada daya dan tidak ada upaya melainkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fiik. Alright, untuk anda yang baru saja menonton Facebook Mini Malaysia Milisan Aku Melaka, alright, untuk anda bertanyakan soalan bolehlah tulis di ruang komen di Facebook dan kami insya-Allah kami akan cuba menjawab soalan anda. Di akhir masa kami akan sempat untuk menjawab soalan anda. Okay, Ustaz, ada soalan daripada penonton Facebook. Ya, alright. Boleh Ustaz terangkan mengenai ujian yang dihadapi seperti pandemik COVID-19 yang ada di negara kita sekarang? Tuan-tuan puas sekalian, katakan ujian yang besar ni, pandemik adalah sesuatu wabak sebenarnya. Dalam Islam disebut namanya wabak. Wabak itu penyakit yang merebak. Tuan-tuan puas sekalian, malahan dikatakan orang yang dalam masa dahulu dikatakan penyakit wabak ini pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, disebut namanya taun ya, namanya merebak dan banyak yang mati di antara sahabat radhiyallahu anhum dalam penyakit taun ini, taun awamis. Tuan-tuan puas sekalian, maka dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita perlu bersabar. Dalam hadis itu Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kalau terjadi pada satu tempat kawasan itu, sekarang pun nampak kita sudah amalkan, orang itu tidak boleh keluar karena Allah, bukan karena pemerintah atau yang lain-lain. Dan orang yang di luar jangan masuk, ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan orang yang mati dalam keadaan kena wabak ini malahan dikatakan dia masuk daripada orang yang mati syahid, masuk daripada husnul khatimah ini. Ada dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita kita berusaha untuk berobat,
Tuan-tuan puas sekalian, tidak salah berobat itu. Orang yang sakit berobatlah. Sabda Nabi SAW, tadawau. Berobatlah kamu. Maka sesungguhnya Allah tidak menurunkan penyakit, melainkan dia menurunkan obat bersamanya. Cuma kita belum tahu obatnya. Kalau sesuai obat dengan penyakit dan izin Allah. Jangan lupa, biiznillah. Kalau dengan izin Allah Subhanahu wa taala, maka sembuhlah dia. Jadi tuan-tuan puas sekalian, ya, maka elok kita, ya, kita orang beriman, ya, pakai keimanan kita dan kita perlu dua-dua, yang zahir dengan yang batin. Tuan-tuan puas sekalian, kalau dia kata ya penjarakan sosial, menutup hidung dan mulut, kita pakailah. Tuan-tuan puas sekalian, basuh tangan, pakailah semua, itu usaha. Usaha tuan-tuan puas sekalian, tetapi hakikatnya Allah Subhanahu wa taala yang menentukan, dan sebenarnya wabak tidak boleh ya merebak dengan sendirinya. Ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tiarata, ya, tidak berpenyakit yang berjangkit, ya, dan tidak burung, orang-orang itu buat ya mencari nasib itu, ya. Tuan-tuan puas sekalian, sebenarnya tidak ada, semuanya ya, semuanya dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Jadi dua-dua mesti kita pakai, yang zahir dengan yang batin. Kita orang yang beriman, ya, penyakit tidak boleh merebak dengan sendiri, tetapi kita dikehendaki berusaha. Kalau sesuai ya takdir Tuhan dengan obat itu, atau takdir Tuhan dengan kita menyelamatkan diri kita, maka insya-Allah kita boleh selamat dan kita boleh sehat dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nampaknya sekedar begitulah. Alright, untuk batuk pula. Alright, pada penonton yang di Facebook tu, saya harap Ustaz dah menjawab soalan anda. Ya, harap anda dapat iktibar daripada jawapan yang Ustaz bagi tadi. Ustaz, kita ada satu lagi soalan daripada penonton Facebook kita. Okay. Apakah amalan ketika ditimpa bencana, Ustaz? Apakah amalan apabila ditimpa bencana? Tuan-tuan sekalian, banyak berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertaubat. Ya, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada disebut, ya, salah satu daripadanya tuan-tuan puas sekalian, sertari itu, ya. Dikatakan Allah nak turunkan bala, nak turunkan macam-macam penyakit, tetapi karena masih ada lagi orang yang sembahyang berjamaah di masjid itu, dan orang yang masih ada lagi berkasih sayang. Tengok, berkasih sayang. Dan ya, masih ada lagi orang yang istighfar di waktu sahur. Istighfar di waktu sahur. Maka Allah tidak menurunkan bala itu. Ya, jadi tuan-tuan puas sekalian, maka apabila Allah turunkan bala, maka taubatlah, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyakkan istighfar. Kita baca sama. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jangan istighfar saja. Istighfar itu dalam mulut, tapi hendaklah dengan taubat. Ada beza dengan istighfar dengan taubat. Taubat ini mesti menyesal. Kita ingat dosa-dosa yang kita buat. Kita menyesal, ya, kemudian kita berhenti, jangan buat lagi, dan kemudian berazam tidak buat lagi. Putuskan dalam hati. Kemudian satu lagi, tuan-tuan puas sekalian, kalau ada hubungan dengan manusia, minta maaf, minta halal. Kalau ada putus silaturahim, berbaik-baiklah. InsyaAllah, ya, Tuhan akan angkatkan bala ataupun ujian itu. Ya, kemudian buat amal-amal soleh, kemudian selalu banyak mengucapkan la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula, kita baca sama, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sebenarnya ada doa daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, salah satu daripadanya, ya Allahumma inna na'udzubika minal barosi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Ya Tuhan, kami berlindung dengan Engkau daripada penyakit sopak, ya, daripada penyakit kusta, dan daripada penyakit-penyakit yang buruk, ya, yang bahaya. Ya, tuan-tuan puas sekalian, dan banyaklah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, karena dikatakan tidak ada yang boleh mengangkatkan bala melainkan Allah Subhanahu wa taala. Barakallah. Ya, Ustaz. Okey, itu Ustaz dah menjawab soalan-soalan anda di Facebook. Alright, untuk sekali lagi saya untuk maklumat anda semua, Malaysia ada promosi untuk
Warga Melaka yang berada di sekitar negeri Melaka, kita ada promosi untuk dewasa berharga RM8 dan kanak-kanak berharga RM5. Alright, untuk Menyu Malaysia dalam cuti sekolah ni kita ada persembahan kebudayaan oleh artis dari Taman Menyu Malaysia milik Yayasan Al-Quran Melaka pada pukul 11, 2.30 dan pukul 4 petang. Alright. Alright. Okey, ada lagi soalan ni Ustaz? Okey. Boleh kongsikan sedikit kisah di mana mungkin antara para sahabat yang pergi menghadap ilahi saat melakukan fardu ibadah. Bagaimana tadi? Okey, saya ulang lagi sekali Ustaz ya. Boleh Ustaz kongsikan sedikit kisah di mana mungkin ada antara para sahabat yang pergi menghadap sang ilahi saat melakukan fardu ibadah. Waktu dia buat ibadah itu, maka dia pergi, maksudnya dia diwafatkan Tuhan atau dia dia wafat waktu dia mengerjakan yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, tuan-tuan dan puan sekalian, sebenarnya banyak itu cerita sahabat radhiyallahu anhum. Salah satu daripadanya cerita sahabat tadi. Kan kita katakan tadi ada seorang sahabat radhiyallahu anhu, dia hendak memeluk agama Islam. Dia hendak memeluk agama Islam, dia cari Nabi SAW, tapi Nabi sudah pergi di Jabal Uhud itu untuk berperang. Apabila dia jumpa dengan Rasulullah SAW, dia bertanya, katanya Rasulullah, saya memeluk agama Islam dulu kah atau saya berperang dulu? Sabda Nabi SAW, engkau memeluk agama Islam dulu. Oleh kerana itu kalau ada orang yang hendak memeluk agama Islam, jangan kita lambat-lambatkan. Kita ajar dia mengucap dua kalimah syahadah, kemudian kita bawalah ke majlis agama Islam untuk resminya. Ya, manalah tahu kan dia mati nanti bagaimana? Tuan-tuan puas sekalian. Ya, maka dia pun ikut berperang dia mengucap dua kalimah syahadah, maka dia pun berperang bersama dengan sahabat-sahabat radhiyallahu anhum, bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk renungan kita tuan dan puas sekalian ya. Ya, rupanya dia ikut mati syahid, masuk daripada golongan orang-orang yang mati syahid tadi. Ya, dalam peperangan itu, maka Nabi SAW bersabda, ya pahalanya sangat besar, tetapi amalannya sedikit sahaja. Ya, berapa jam itu tuan puan sekalian? Dalam peperangan berapa jam? Umpamanya kan, tak pernah sembahyang pun sebab belum lagi dia belum lagi masuk waktu sembahyang, atau tuan-tuan puan sekalian belum pernah puasa lagi karena belum masuk Ramadan, tetapi masya-Allah akhir hayatnya. Dan untuk makluman kita tuan puan sekalian, adalah disebut al-Islamu yajubbu ma qablahu. Islam itu boleh menghapuskan semua yang sebelumnya. Ada dua yang menghapuskan dosa yang paling besar. Yang pertama, meluk agama Islam. Habis semua, tidak ada dosa yang lepas lagi itu. Ya, kalau seorang itu dia mengucap dua kalimah syahadah, dia pun menghembuskan nafas yang terakhir, maka dia adalah husnul khatimah. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dia hapuskan semua yang lepas. Tetapi jangan lupa, orang Islam pun begitu juga. Ya, kalau dia selama-lamanya dia orang yang baik-baik, tapi di akhir hayatnya dia jadi kafir, Allah, dia murtad, maka semua amalannya habis. La in asyrakta la yahbatanna amalu. Kalau engkau buat syirik, buat syirik, sebab syirik itu sudah keluar daripada Islam itu, maka batal semua amalan. Maka jaga, jangan buat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum dia, tuan-tuan puas sekalian, itu salah satu daripada contoh ya, masya-Allah sahabat radhiyallahu anhum mati ya dalam keadaan yang sangat luar biasa. Ya, baru sekejap saja meluk agama Islam, tapi karena dia sanggup mengorbankan apa yang paling berharga dalam dirinya, yang paling berharga dalam kita, nyawa. Dia sanggup korbankan nyawanya karena Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum, maka masya-Allah barakallahu fikum. Jadi oleh karena itulah tuan-tuan puan sekalian, ini pengajaran yang besar kepada kita. Kita tak tahu bila kita nak pergi, maka senantiasalah buat baik, buat taat kepada Allah Subhanahu. Kalau buat maksiat, cepat-cepat taubat kepada Allah, istighfar kepada Allah. Dan kita semua orang berdosa. Kita semua orang berdosa. Karena Tuhan itu tutupkan. Kalaulah Allah bukakan semua kesalahan kita, tak ada orang berkawan dengan kita. Tapi karena Tuhan setar, tutup dan diampunkan, dan ya maka ya tertutuplah kesalahan kita dengan rahmat kurnia Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum. Ya Ustaz, kita pagi ni kat Facebook kita bermacam soalan yang masuk Ustaz. Ramai yang macam sebab ini perkara yang besar kan, betul, kita Ustaz. Semua matlamat atau harapan setiap orang Islam biarlah husnul khatimah. Jangan suul khatimah. Ya, penghabisan penghujung yang baik.
Iya, daripada awal banyak cuai tapi di hujungnya baik, alhamdulillah. Tapi kalau awalnya baik tapi penghujungnya tidak baik, naudzubillah, murtad umpamanya, maka jadilah suul khatimah. Ya, contohnya iblis itu sangat baik sebenarnya awal-awalnya. Dia malahan dikatakan malaikat pun berguru dengan dia. Berguru dengan dia. Tapi di ujungnya dia lawan Tuhan. Tengok, melawan Tuhan ini. Akhirnya dia dilaknat oleh Allah. Aba wastakbara. Dia takabur, sombong. Dia tidak mau ikut perintah dan dia sombong. Kalau sekedar dia tidak mau mengikut satu kesalahan, tapi kalau dia lawan Tuhan, maka Tuhan murka dengannya sehingga dia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dikatakan contoh suul khatimah yang paling buruk sekali. Ya, naudzubillah wa naudzubillah. Barakallahu fiik. Okey. Ustaz ni ada soalan lagi daripada rakan Facebook kita. Ya. Okey, soalan dia tanya macam ni. Saya tak lancar baca Quran. Ya. Saya diberitahu kalau salah bacaan akan berdosa. Ya. Soalan saya, kalau saya masih baca dengan kesilapan yang berlaku, adakah saya berdosa? Ya, tuan-tuan puan sekalian, soalannya tadi dia tidak lancar baca Al-Quran, tapi boleh baca Al-Quran. Kalau bagi saya bacalah. Ya, tak salah pun tak apa, tapi kamu belajar. Belajar. Karena dikatakan jangan tak belajar. Karena orang yang belajar itu dia masih belajar lagi. Dan kita semua masih belajar lagi. Ya, tuan-tuan puan sekalian, jangan dijadikan itu alasan untuk tidak baca. Ya, baca dan sambil belajar. Oh, Masya Allah. Dan sebenarnya Al-Quran ini luar biasa. Kalau kita sudah belajar, sudah pandai pun, kalau kita belajar, kita baca di hadapan guru kita, masih ada lagi kesilapan, boleh diperbaiki lagi. Tuan-tuan puan sekalian, para sahabat radhiyallahu anhum, oh Masya Allah, mereka belajar daripada Nabi SAW. Sebenarnya saya belajar Al-Quran. Saya pergi di Madinah, fakulti Al-Quran. Masya Allah, tuan-tuan, kuliah Universiti Islam, fakulti Al-Quran. Tapi kalau saya rasa, Masya Allah, kalau orang murid-murid saya baca di hadapan saya boleh tegur lah. Tapi kalau saya baca di hadapan guru saya, dia tegur lagi. Oh Masya Allah, karena saringannya lagi tambah kecil kan. Dan guru saya itu kalau dibacakan di hadapan guru dia, mungkin boleh diperbaiki lagi. Dan kalau pada gurunya, begitu juga sampai kepada sahabat, sampai kepada Nabi SAW. Dan Nabi SAW bersabda, ya biarpun hadis ini ada dipertikaikan, ana afsahu man nataqa bid-dhadi. Akulah orang yang paling fasih mengucapkan dengan dot. Dot itu tuan-tuan puan sekalian. Ya, bagaimana baca dot? Walau dot. Orang kita pun tak ada itu huruf dot. Tuan-tuan puan sekalian, dikatakan huruf dot ini huruf orang Arab itu. Kalau ada pun bahasa yang lain disambungkan dengan orang Arab itu. Tuan-tuan puan sekalian. Maka oleh karena itulah, ya jangan dijadikan alasan. Kalau katanya saya tidak mahir baca Al-Quran, bagaimana saya baca? Nanti saya berdosa. Kalau kamu masih lagi belajar, tapi belajarlah. Belajar, ya baca dengan dibaca itu boleh jadi lancar nanti. Akhirnya, insya-Allah boleh baca dengan betul. Sekedar puasa kita. Satu lagi, ada pula orang katanya, ya ada orang kata kalau kita tidak paham Al-Quran, tak payah baca Al-Quran. Untuk apa katanya baca Al-Quran tak paham pun? Sebenarnya tidak. Paham atau tidak paham, bacaan itu dikira ibadah. Al-muta'abbadu bitilawatihi. Tapi kalau kita paham, lagi tambah pahalanya. Karena tadabbur. Ya, terkadang ada orang ini tujuan dia baik, kata tak payah baca Al-Quran. Karena kamu tak paham pun. Apa guna baca Al-Quran? Kita kata Al-Quran sama ada kamu paham atau tidak paham, kamu baca dapat pahala. Ya, kalau kamu paham, dan kamu pikirkan tadabbur, lagi dapat besar pahalanya. Barakallahu fikum. Ya, tuan-tuan puan sekalian, barangkali ada orang alim dia kata, kalau kita baca Quran itu setiap satu huruf 10 kebaikan. Kalau kurang, hurufnya tak betul dibaca, tapi ya kurang, mungkin tak dapat 10, 5 saja markah dia kan. Barakallahu fikum. Jadi pastikan baca Al-Quran. Kalau merangkak pun baca. Malahkan dalam hadis Nabi SAW, orang yang baca Al-Quran dengan merangkak itu, dia baca Al-Quran tapi tidak lancar. Ya, maka Allah bagi dia 2 pahala. Pahala satu karena dia mau baca. Pahala yang kedua karena dia susah baca. Allah, tuan-tuan puan sekalian. Ya, saya pernah tengok di Masjidil Haram itu satu orang baca, orang India. Dia baca satu surah itu, ya Allah, sepanjang malam dia baca satu. Allah. Barangkali ini yang disebut Nabi. Wa huwa yataka'ka. Orang kita sebut bagaimana? Ya, tidak baca dengan lancar.
Tapi kalau dia baca dengan lancar, jangan kata pula kalau begitu lebih besar pahalanya orang yang baca dengan tidak lancar. Dalam hadis Nabi SAW, al-mahiru bil Quran ma'al kiramil barara. Orang yang mahir baca Al-Quran bersama dengan malaikat-malaikat yang mulia. Allah. Ya, mudah-mudahan kita masuk dalam golongan ini. Kita berusahalah, tuan-tuan puas sekalian. Ya, salah satu daripada untuk mendapat husnul khatimah ini juga baca Al-Quran. Nah, salah satu daripada Sayyidina Utsman, saya teringat ini. Dikatakan sahabat, barangkali ini yang hamba Allah bertanya itu. Tuan-tuan puas sekalian, Sayyidina Utsman, dia mengembuskan napas yang terakhir sedang membaca Al-Quran. Allah. Yang ajaibnya lagi, dia dikepung oleh orang-orang jahat dan dia dibunuh sedang membaca Al-Quran. Allah, tuan-tuan puas sekalian. Ada orang wafat dalam membaca Al-Quran. Dan banyak guru-guru kita, Masya Allah, dia baca sampai habis lah. Oh, Masya Allah, mukanya terlungkup dekat Al-Quran itu. Baca Al-Quran, ya Allah. Ada orang baca tadi dalam sujud. Ada orang husnul khatimah, mati dalam sujud. Ada orang pula, Masya Allah, sedang mengajar dia. Sampai begini terus jatuh dan mengucap La ilaha illallah. Tuan-tuan puas sekalian, saya ingatkan diri saya dan tuan-tuan puas sekalian, selalulah mengucap La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah. Jangan kalau ada kenduri arwah baru La ilaha illallah. Ya la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Siapa ini? Ya, Nabi Yunus kan, wa zannun iz zahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Siapa yang ada masalah baca itu. Karena Nabi Yunus selamat daripada ikan di dalam lautan itu. Lautan malam, lautan laut, gelap malam, gelap laut itu rupanya gelap kan? Ya, di dalam itu, kemudian gelap di dalam ikan itu. Zulumat, dalam 3 kegelapan. Dengan rahmat Tuhan, dengan kuasa Tuhan, dia baca La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Akhirnya ikan itu dengan kuasa Tuhan, apakan dia keluarkan dari mulutnya tadi ke pantai dan dia selamat. Maka seorang sahabat berkata, ya Rasulullah, itu untuk Nabi Yunus saja kah, untuk kita semua? Sabda Nabi, engkau tak baca kah di ujungnya? Wa kadzalika nunjil mu'minin. Begitulah kami selamatkan orang-orang beriman. Kalau begitu bukan untuk Nabi Yunus saja, untuk kita semua baca apa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kalau susah-susah baca apa? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barakallah. Alright, Ustaz, sebelum kita berhenti rehat dulu, Ustaz. Okay, untuk penonton Facebook, saya ada kuis untuk anda. Alright, kuis kita pada hari ini. Okay, apakah tanda besar seseorang itu husnul khatimah? Alright, jika anda tahu jawapan dia, bolehlah tulis di ruang Facebook dan kami akan mencari pemenang ni. Untuk pemenang ni kami akan sediakan hadiah istimewa untuk anda. Jadi kita rehat sebentar. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni a'udzu bika minal barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udzu bika minal barasi wal jununi والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من
والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Assalamualaikum, kembali sekali lagi bersama saya Pak Wan dan juga bersama dengan Datuk Ustaz Abdul Rahim bin Abdul Khalid. Okay, untuk kita punya tajuk kita pada hari ini, kematian yang dicemburi ataupun husnul khotimah. Alright, untuk maklumat anda yang berada di sekitar negeri Melaka, yang duduk di Melaka, kita ada promosi sampai hujung bulan ni. Untuk harga dewasa berharga RM8 dan kanak-kanak berharga RM5. Ada untuk maklumat anda, sepanjang cuti sekolah ni kita ada persembahan kebudayaan oleh artis Hari Minda Malaysia National Culture Park Aikro Melaka pada pukul 11 pagi, 2.30 petang dan pukul 4 petang. Okey baik Ustaz, sebelum kita mengakhiri kita punya tazkirah kita pada pagi ini, boleh Ustaz bacakan doa untuk kita bersama-sama kita dalam perbincangan ni lah. Baik, tuan-tuan puan sekalian, kita berdoa ya. Jadi kesimpulan sebenarnya, kesimpulan sikit lagi. Husnul khatimah itu ialah penghujung yang baik, husnul khatimah. Lawannya su'ul khatimah. Jadi kalau kita tengok semuanya tadi itu, untuk mendapat husnul khatimah, maka biasakan buat yang baik. Buat taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan buat maksiat. Kalau buat maksiat, maka cepat-cepat istighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka insya-Allah Tuhan akan bagi kita husnul khatimah. Kerjakan yang disuruh Tuhan, jauhkan yang dilarang Allah Subhanahu Wa Taala, dan minta kepada Tuhan supaya Allah bagi kita husnul khatimah. Dan kita berazam, kalau kita nanti di akhir hayat kita akan baca apa? La ilaha illallah. Itu sebenarnya kesimpulan yang kita tengok dalam mendapatkan husnul khatimah itu ya. Jadi yang terakhir kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa mawala. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Ya Allah, ya jadikanlah kesudahan kami dengan husnul khatimah, dengan kebaikan yang baik. Wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Jangan engkau habiskan penghujung akhir hayat kami dengan penghujung yang tidak baik. Ya Allahumma khtim ajalana ya biqauli la. Allahumma ja'al akhir kalamina inda intihai a'marina biqauli la ilaha illallah. Ya Allah, jadikanlah akhir perkataan kami ketika kami hendak mengembuskan nafas yang terakhir itu dengan mengucap apa? La ilaha illallah. Allahumma ja'al khairu a'malina khawatimaha. Ya Allah, jadikanlah sebaik-baik amal kami yang terakhir, yang penghujungnya. Yang amal kita yang paling baik yang ujungnya. Wa khairu a'malina awakhiraha. Sebaik-baik umur kita yang ujung, yang penghujung itu. Biar yang akhir itu lebih baik daripada yang awal. Wa khairu ayyamina yauma nalqaka fi. Hari yang paling baik bagi kami ialah hari yang kami boleh berjumpa dengan engkau nanti. Biarlah hari itu yang paling baik bagi kami. Allahumma wafiqna jami'an li fi'lil khairat wajtinabil munkarat. Ya Allah, bagi hidayah taufiklah kepada kami sekalian untuk membuat yang baik dan menjauhkan yang mungkar. Ya, saya baca sekali lagi, kamu aminkan. Kamu kata amin. Amin, amin. Allahumma ja'al khairu a'malina khawatimaha wa khairu a'marina awakhiraha wa khairu ayyamina yawma nalqaka fi. Allahumma waffiqna jami'an li fi'lil khairat wajtinabal munkarat. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbina waffiqna li ta'atika
Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum. Ya wa semoga Allah beri berkat semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan majelis. Dengan bacaan doa tadi, maka berakhirlah tazkirah kita pada pagi ini. Okey, untuk anda semua jangan lupa pada pukul 3 petang nanti kita berada dalam segmen inspirasi pada pukul 3 sehingga pukul 4 petang. Dan kita berjumpa pada minggu hadapan tazkirah yang lain dengan bersama Ustaz yang lain. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.